Evening, everyone, and first of all, a very happy Father's Day to every one of you. And today we have a very special guest with us in our live interaction, and she is no other than Nagamese movie actress. Her name is Rose Longchar. Hello, ma'am. Thank you so much for this wonderful opportunity, a privilege to have a talk with you. Yes, friends, and Miss Longchar, she was very much well known during the 90s, I believe. He was a leading actress from the Nagamese movie, and he is also a product of Naga film industry, no, or what? Naga Film Institute. Yeah. Nagamese Film Naga Film Institute. Naga Film Institute. And the best part is he or she achieved till up to the Bollywood. She was able to see. It is also said that she is one among the only Nagamese movie actress who has reached the level of Bollywood. And we'll be knowing more. And more than talking about the movies and all, today in this talk show, we will be knowing more about the other side of Miss Rose Longchar. And yes, not to forget that she is also a very successful entrepreneur, businesswoman, and at the same time, she has got a lot of struggles in her life too. And she will be sharing with us. And yeah, as we start this conversation, I would like to ask Miss Rose, how are you? I'm doing good. Okay. This period is very bad and it's a worst thing going on. But koa nishina mohan himmat naharabo lage. I will continue in Nagamese because this is Dimapur today. Okay. So Nagaland la ase channel. So I will talk in Nagamese. Itia la situation from last 2-3 months te manu khan bishi panic hoi kena ase. Discourage. I'm working. I'm at my workplace now. So yeah, I will say I'm good. I'm doing good and I'm fine. Yes. And yeah, friends, you can please forward your questions also in the comment section. I will be asking her through her. Okay. See, yes, see. So we have got a comment first saying that who, he or she, yeah, she, tai maiki ase. Also, we'll be continuing in both Nagamese. Am I looking like a man? So, I mean, Nagamese te continue kuribo. Yes, yes, of course. Yeah. So I think that will be best. So, apni la first Nagamese movie, the first movie la naam ki thakise? First official movie, Heartbeat. Heartbeat. Yeah. Itu la agi to movies khan thakise hoile bi, like, official movies nohobo, tele movies khan bishi thakise. Okay. Bosti Manu, nole Notun Soku, Jivan, Notun Jivan. Ai, moi naam bi bhal pahorise because itu time te to DVD te itu khan banai kena channels khan, City Cable khan te thakisile. To itu time te iman para tok, ek din te bi duita movie bi khotom hoi jai na type la shooting kuri thakise mohan. So itu time te tele movies khan thake, but official movie, ekta brand hisab pra start kura to Heartbeat thakise. 2006 te itu complete kuri kena 2009 te I think release hoise itu. Okay. Heartbeat. Heartbeat. And then uske itu piche te Lord, and then Montu Jole, and then Itu Jivan. These are charta Nagamese thakise. Charta Nagamese. To itu sob te, okay, before we again continue, itu naja agete through ami khan itu ekta live itu talk show itu pra ekta message ekta dibo mon jai. Itu le ami khan Nagaland te network, internet tu bishi poor ase. So we request the government to please look after that. Thank you. Acha, to, okay, to apni la film itu Nagamese film te sobse olop bhal super hit aru well known hoi ja tu kuntu la thakisile? According to you. Honestly, bishi poisa philai kena ekta professional level te bona to Heartbeat movie thakise. My first co-star was Tia Zakam, Dreams Unlimited la tai owner ase etia. He's the founder of Dreams Unlimited. Even his, tai la bi itu first movie thakise, Heartbeat. Heartbeat. Yeah. Itu ki language te thakisile? Itu mohan script, mohan dialogue koa time te to English and Nagamese pra mohan kuri thakise. Itu la shooting mohan kuri thaka time te to. And dubbing to unfortunately mohan dibole para nai dubbing la time to. Moi bi bahar te jai na thakise. To itu time te bana to bishi bhal pra banaise, manu bi bishi loise Heartbeat te. Aro poisa bi bishi philaise. Hoile bi outcome bhal para aha nai. Aro experience bi kobole gole tate para bi moikhan kile matlab entire team was from Hyderabad. South para thakise etu manu ahi kena kam kura toh. But moi la favorite koise koile toh Lord movie ase. Lord te moikhan team ekta work kurise, Akash thakise, Akash, Nengba, ena kurna boss Maran sir bi thakise etu te. Ena kurna moikhan bishi dukh kuri kena etu movie ekta manu khan para bishi khushi paise. Heartbeat. No, Lord. Lord. Yeah. LORD. Heartbeat to banaise, hoile bi aha time te bishi deri kuri na ahise. To manu khan etu craze, etu khushi pa to harai jaise. So etu time para tahan aro promotion bi iman kuribole para nai. So, Heartbeat to. Acha, Heartbeat movie te apni la co-star tu Tia thakise, Tia, Tia, Tia Kamuzu, etu Dreams Unlimited la, Yes, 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 director tu. Yeah, acha, acha. Yeah. Thik ase. Okay, kunba manu ni hudi ase, who is she? Okay, let me, moi olop koi dibo. She is Miss Rose Longchar. Tai Nagamese movie actress ase. And who is, I think some few years back, Bollywood movie The Little Boy koina bi cast kurisile. Last year. Last year. Yeah. So why we are bringing her in this live interaction is, it seems like she's the first Nagamese actor to reach Bollywood, right? Yeah. We have more like Zukhoi or something. Zukhoi. Zukhoi, Zukhoi, Zukhoi. Yeah, yeah, yeah. So title in, I think in the actress, among the actress. Okay. So like, okay, and okay, amikhan, okay, amikhan questions te jai jabo de. Yeah, sure. Ne? Question round te jai jabo amikhan olop, ne? I hope people are texting. Yes, yes. We are getting some questions and, okay, yes, see, ekta question tu ase, apuna etu, apuni tu Cocktail ase na? Yes, yes, yes. She, yes, she is Cocktail, she is Assamese mix. Yes, moi la, actually moi etu topic tu bishi nane, because these days people are very judgmental. Ami Bandang Sula Longchar, Rose Longchar, like Rose Longchar hi moi ke social site te manu khan jane. By my structure, moi la face, moi la kotha, moi bishi bhag bahar te thakibo para karne moi Nagaland te bishi komti time thakise, but Nagaland ke represent kuri ase. And I'm very proud that I'm from Nagaland. Aru etu koi moi. Moi la baba Assamese thakise. Bacha time te tai ama logote depart hoise. And then bacha time para moikhan ama logote dangor hua la ase. Okay. And then baba 2008 te expire hoise. Hoile bi tai expire hua time te bi ama baba toh bacha time para tahan depart hoina thaka la ase. So, upai nai. Jonom hoise na, etu moi la galti nohoi. So, apni khan bi etu judge nokorile bhal moi ke. But moi la bosti toh Molungkimong ase. Molungkimong. Ao bosti. Apni, like, you were brought up by your mom only, as a single mother. Ha. Matlab, ama, mohan, moi, I think 4 and half, 5 years ina thaka time te baba ama duijon depart hua la ase. He was from Assam. I'm very sorry. Apni age te bi moi ki khushi lo, baba khan la topic tu na. But today it's a very special Father's Day ase. It's okay. Yeah, people, so, Father's Day la sab, people like Father's Day te apni ki kobo? Any message? My dad was a superhero for me. Moi la baba, I know somehow moi la baba aro ama toh ekta level te tahan, they were not happy. Mohan jonom hua piche te ekta parents pra kina growth kuribo lage, etu opportunity tahan dibo para nai mohan ke. I understand because I am now grown up. Moi bi ekta toh maiki hoise, ekta woman hoise. I know, I realize now. And I feel very pity for my mom also. At the same time, I can't deny ki moi la baba bi mohan ke bishi morom kuri thakishe. So my dad, tai bi moi aro moi la bhuini ke iman morom kuri thakishe, tai la family chari dishile. But he can't come back to my mom. Okay. But he knows that I have a daughter. Acha. They are in Nagaland and they are surviving somehow. So, moi la past saishe koile toh, I was from very middle class, even like very poor family and middle class family, and moi sorom nakhai etu kobole. And then how I struggle and how I have seen my family issues, my personal life. So, dad, tai ki lage, moi la actually best friend nishina thakishe tai, my dad. So yeah, today if I well manner, well behave, discipline, humble, honest, Ena thaka toh somehow moi la baba para moi ke sikha la ase ena. Mane apni chutu time para bishi struggle kurina ahise? Yes, very much. Okay, so like, enika hoina apni film te introduce tu kun para kurise apni ke? Actually, moi college te thaka time te film la tu na Nagamese la tu, koina ekta khun te Bollywood ekta na moi la etu Hindi movies khan sabo, movies khan Karishma Kapoor sai kena Karishma Kapoor ke moi over khushi pai. To ena kurina gana khan ama para koa tu TV te gana start hoise koile, dance khan start hoise koile, moi bisna te uthi na dance kuribole start kure ena type la. Ekta thaka tu dance khan khushi pai thakise. To Gospel Studio para Temjen uncle, Sanap khan team thakise, Jun bhaiya, Jun Khaun. Aji Jun Khaun logote moi Life Without Gravity la etu short film movie etia release hoise this year. Moi apni ke kotha tu link. So somehow again we connect after 10, 15 years. So Jun dada thakise, to tahan ahishe camera loi kena Hindi college khan te kiba kuribo koina olop program khan lobo koina tate para mohan ke select kurishe. Then I remember NFI, NFI koina ekta advertisement thakishe. Moi bi remember kure. Yes, video shooting, film making. Itu audio tu mohan ke hunibole dishe, and then within half an hour, 1 hour te mohan itu choreograph kurishe. College la friends khan ke loi kena. So that's how we shoot the advertisement. Etu time te tu manu khan bishi khushi pai thakishe, aru City Cable te bi etu advertise tu ahi thake. So that's how, and I am very proud. I am, that's my roots. Moi ketia bi deny kuribole nibisare. Moi age kiman jai thakile bi Gospel Studio, Naga Film Institute, and Maran sir, Akash, Nengba, Temjen uncle, Sanap, Jun Khaun, Tutu da, I remember, and still I really want to have a good time with them also, like, yeah. Mane, as a child, as a, mane, chutu time para tu apni struggle kurina uthise. Yes, you really struggled hard. Bishi kurishe. As a girl, as a woman, moi la personal life te bi something happened on 2007, okay, which I really don't want to share right now. Okay. All my close friends knows that. Okay. On 2007, something, a big thing happened to me, and etu la age te bi ekbar duibar tu happen hoise. But koina ki teenage thaka time te aro mohan ke thik pura guide kuribole napara manu bi thake, ekta time te enka situations khan ahe. Etia mature hoise, etia understanding hoise, to moi try kure ki etia moi la kotha para kunba manu inspire hoise koile to bhal. Nagamese te kura time te bi, like, mohan poisa karne to nokuri na thakishe. That was, like, mohan la under te ekta craze thaka para kuri thakishe. Passion. Passion thakishe, to hobbies thakishe, to ente kuri thakishe, include with our studies. Etu time te manu khan para over hasi thakishe mohan ke. Ki koi, even moi la ama para ketiaba to bhat bi khabole napare na, gali khai khai kena. So bunk khan kuri na studio jai, Gospel Studio, Khashiram iman dur, aru moi la ghor te ifale Duncan phale thakishe. So kina mohan up down kuri thakishe. Etu time te poisa bi nathake, ketiaba to pedal pedal bi ahe na, ena type thakishe. Ena kuri kuri na study bi somehow complete kurishe, aru moi aru bahar te kam kuribole jaishe, kam kuri thakishe. Some few years movie industry para moi eni nokuri na thakishe, because etu movie industry to kobole gole hosa yate to Nagamese line te to poisa to nai. Apni nijo ke ekta passion, apni la hobbies complete kuribo karne to you can act and you can create a team. You can take a camera. Etu time te handycam camera thakishe. But etia to olop bhal hoise. Etia to bishi bhal hoise. But that time te tumi poisa karne to etu khan kuribo napare. So somehow I have to take care of my family. I have a huge responsibility because baba bi bisna te giri kena tai bi, tai pension pa piche te, like, my mom and dad already tahan depart thakishe. My mom is a woman police, Nagaland Women Police te tai bi etu time te notun job pai thaka, etia to olop purana hoise. So ghor te bi iman problem thakishe, so moi bahar te jaishe, kam kurishe, ghor te ena poisa pathao, ena kurina tate bi Delhi phale moi kam kuri thaka time te to manu khan moi ke actress ase koina najane, even moi bi janibole nidiye because I am struggling there. Ena kurina moi ketia Nagaland te moi wapas aishe, then again moi la purana team khan, Nagamese la khan, kokai khan moi ke bisari kena, 2012 te release hoise this Lord, then Itu Jibon Mon Tu Jule, Akash mohan aru log paise na kona, sama mohan kuri thakise etu kam bi. Etu logote aro moi la kam bi kuri thakise. But ena bi nohoi ki moi professional loise na nohoi. Etu moi hodai ekta side te moi la ekta happiness ekta moi la thake ekta acting logote. Aro Bollywood te moi enter kura bi enekai moi somehow enter kurise because now I'm very much into in my business. Yeah. To Nagamese la etu films khan ki ki bana time te manu khan hasi de na, mock kure. To how you overcome this? Now also, itia bi moi iman achieve kurise to nokobo. Hoile bi hoi kena ekta responsibility, ekta citizen hoi kena moi ekta, like, bishi para to kuri ase moi, help kuribole try kuri ase. To itia bi moi kiman awards khan anibo bahar te jai kena, even like last year, this year moi International Women's Day te moi jai kena Pune para moi award loi kena ahishe. Etu time te iman situation bi beya thakishe, but Nagaland para moi jaishe etu award lobole. Still manu khan hase, moi la purana videos khan loi kena, moi la Nagamese la clips khan loi kena. To moi la ekta message ase, aru this is the right platform, moi ekta message dibole mon jai moi la friends khan ke. Moi ke khushi pa, moi ke morom kura manu bi bishi ase, even moi ke khushi napa manu khan bi ase, because judge kore moi ke bishi. Moi ekta message dibole mon ja do, utu time te moi camera, no lights, iman lights la technical eku thaka nai, bhal ekta choreographer thaka nai, makeup artist thaka nai, thik pra kapra thaka nai. Hoile bi mohan pra acting kuri kena utu movies khan rakhishe aji la date te. To apni khan utu la time la clips khan banai banai kena Facebook te, Instagram te viral kuri ase. To tate aro hasi dia manu khan bi aro itia tok bi hasi ase. To etu time te olop biya lage because itia to mohan iman dukh kuri ase. Even I know, moi la family ke bi time dibole napare, iman kam kuri ase mohan itia. Aro notun notun project khan kuribo, Nagaland te ekta ena kiba ekta mohan banabo kuribo, ena bhabna ase. So utu time te director ba likha la, mohan to actress khan ase to, mohan to khali act kurishe. Hoile bi likha to script to director ba likhishe, director ba act kurishe, to tahan la naam nahe. Mohan pra acting kurishe, mohan la hi banai banai kena manu khan, the people make fun. So etu olop biya lage. Which means like, manu khan toile itu apni khan la struggles tu nasai kena, na? Kata biscuit, kitiaba to ekta kata biscuit pabi, iman khushi shooting time te. Phika cha, even Maran sir bi koi thakibo hola, Maran sir mohan log paise kule, Maran sir bi jani thakibo. Akash, Maran sir mohan pedal pedal jabo, kitiaba to auto bhara tok bi nathake. Ghor te bi poisa nidiye, hoile bi shooting camera la age te ulabole mon jai. Ena una shoot kuribo, Gospel Studio te, Temjen uncle pra sai thakishe, and Temjen uncle pra moi ke etu sai ase kule to salam apni ke, yad kore apni ke moi. Mohan eneka team bishi jabo, tahan bi iman poisa pai kena sob ke payment dibo ena bi napare. I don't know, etu la bi kineka ase, moi tate judge kuribole najabo. Hoile bi utu time te ki experience thakishe koile to ekta phika cha la cup, ekta cha la cup aru ekta kata biscuit khabi mohan to, oh my God, pet bhorta, like, itu khabi bishi ase. Ena kurna bi mohan kheti kote kote jai kena miya bosti, kote kote jai kena miya bosti la bartan khan ulai kena dile to moi camera te ulai ase, wow, bhal ase na. Itu excitement thakishe, matlab, mohan la bhitor te itu craze ekta thakishe, camera la usor te ulai ase. But ketia DVD ulabo, oh, Nagamese la itu ulai jaise etia. Like, dress khan bi na, kitiaba to dress bi nathake, lagai thakibole. Ena. To, which means, like, itu time te manu khan tu ita bi kuri, ajikali tu acknowledge kore na kore? No doubt, 100% bhitor te 60, 70% pra kun moi ke jani ase, through moi la business through pra bi, aru etia moi la ki achievement khan moi ani ase, aru kam khan dikhi ase, acknowledge kore, tahan koi ki they are very proud of me and they feel very good. So, najane aru piche te to bina kotha koi. Okay, to itia in coming days kiba plans khan ase na nai aru? Yes. Same Nagamese te. Kine mane your root was from Nagamese. Yes. Itu karne moi apni ke hudi ase. I would love to act in Nagamese project, but kun bi loi kena nahe. Kun bi loi kena nahe Nagamese la to. Acha. Sob nijor nijor team banai loise. YouTube te etia to famous hoi jai ase sob. To sob manu focus etia to YouTube te ase, Film Fraternity la toh ase koile bi moi la knowledge te toh nai. I'm so sorry, moi najane etu la, because moi bi etia toh bishi manu logote touch te nai. Aro koa nishina moi bi out of stations khan traveling iman kuri ase ajikali. Aro moi la business te bi moi iman time philai ase, aro project khan toh bahar la he bishi ahi ase moi logote. But I would love to, aro bhal script ase, bhal pra ko, jenika etia Nana movie, moi iman khushi paise Nana movie. To Nana movie aha piche te ekta bar, ekta set, ekta banai dise. Ekta, ki koi, ekta pillar ekta banai dise ki itu nishina hobo lage Nagamese movie toh. Eneka type pra banabo lage na. To itu bana toh ami khushi paise, aro itu cross kuri kena bana la toh etia tok toh moi toh dikha nai. Banai ase koile bi moi najane bole moi logot toh aha nai. According to you, Nana movie best? Yes, of course. Nagamese itu nishina ekta level break dia nishina hoise itu pra. Apni agree kore na nokore, like, Nana? I agree, I agree. So, tate technical ways pa loi kena, like, cinematography, videography, camera, like, artist, everyone. So, moi toh thaka nai etu project te, but moi saise koile bishi proud feel kore. Moi manu ke bi dikhabole, like, na. Mohan kura time te toh eneka thaka nai. Ki pare kurise mohan pra. Hoile bi Nana movie eneka ahi ja toh, I feel very happy. Which means, like, in coming days, if you get an opportunity for Nagamese movies, you are ready to work on that. Yeah. Acha, to hoile, which means Nagamese movie directors, projects bana manu nai iman. Na ki koi? Itu bi koise koile toh aro statement alag pa jai jabo. Thakibo pare. Founders khan itu ajikali toh nijor nijor production house banai kena ase manu khan. Plan out bi kuri thakibo pare, script bi kunba khan toh banai kena shooting bi kuri thakibo pare. I don't know, but moi la knowledge te toh nai etia. Because moi logote toh aha nai, no one spoken to me. Kun bi moi ke etu project khan loina discuss bi kura nai. I don't know. To etia kunba para anise koile bi, you're ready? Yeah, definitely. Your friends, if there is any filmmakers, Nagamese filmmakers, an actress is available. Yeah. Actress ekta available ase de. Okay, beside these movies and films na, entertaining nohoile bi show business kuri, ki ki kuri, Nagaland kinika success ase na nai? Nagaland te like itu khan kinika lage apni ke? Film industry koise koile toh Nai, entertainment piche te ase. Piche te ase. Entertainment line te, I believe, moi from last few couple of years, moi ke shows khan te mate as a judge, moi ke VIP mate, moi ke special guest mate. To tate moi dikhe mohan Nagaland te fantastic talent, matlab, bhorta ase. Acting line te hobi, dancing line te hobi, singing line te hobi. Hoile bi etu la growth nai yate. Kile nai? Because I think any, like, elections khan hua time te manu khan kiman puisa philai. Na, I'm not judging anyone, any party, okay, please. Moi eni moi ekta normal, genuine public hisab pra moi kotha koi ase. Please, please. Election khan hua time te manu khan iman puisa philai, like, aro organizers khan puisa wala ase, shows khan, competitions khan rakhe, ticket systems khan kore, na, tahan jite, jita piche te etu winner toh harai jai. To moi la request toh, tinjon charjon manu mili kena, nohole ena production house khan mili kena, like Dreams Unlimited iman bhal kore, they are so popular now. I also really admire the artists, they are so fantastic. Ena kurina aro duijon tinjon manu group mili kena bhal bhal movies khan banabole pare. All the artists will be coming from Nagaland. Singer ase, musician ase, na, composer ase, writers ase Nagaland te, dancers ase, actors ase. So bahar pra kun bi lobole kam nai. Studios khan iman dangor dangor ase. Ek se badh ke ek studios banai ase etia Nagaland te. Competition, sound engineers khan ase yate. Everything is here. But manu khan risk naloi. Risk naloi. Risk naloi. Risk to loi kena sabo lage. Ekbar karne poisa to pahori kena labh hobo na luksan hobo, etu pahori kena banabi kuribi na. Kile Assam, Manipur etu khan age jai ase? Kile mohan Naga artist khan jai kena bahar te kam bisaribo lage? To etu ekta ase moi la side pra. Bishi koise koile to sorry. Thik ase. Okay, and to government tu kinika help kuri ase na nai? Mohan ke to eku help kora nai. Kora nai. Moi to eku help pa nai. Aru Ami la knowledge pura to even Alobo Naga sir, Sir Alobo Naga la bi moi naam lobo, tai bi ekta iman popular ekjon manu ase, Nagaland ke represent kore out of na, out of country bi tai jai. Tai nishina manu mohan pra bi bishi famous ase tai to. To tai tok bi help napai gole to mohan to kote help pabo? Acha, acha. So no, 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 nothing. No help, no? Kote pra bi eku help nai. Aro even jana manu khan pra bi, like, kitiaba to ahi kena ena kuribo lage, ena bi discuss bi eku nokore. Acha, ekta hudibo na. Apni Nagaland nohoina alag jaga te jonom hoina thakile, do you think that apni successful ekta actress hobole thakise? Chance thakise na thaka nai nishina lage? Do you feel like you were born in a wrong place? Do you feel like that sometimes? No, no, no. I won't say that. I am in a right place. I born here. But koina aji la date te na, mohan sob mohan nijoke lui kena confidence thakibo lage ekta. Matlab, example, moi ekta maiki ase, moi pura alag ekta state, example, moi Assam te ulibi. Chalo, Assam nohole Kolkata. Tate moi kam kuri luise. Charta pasta movie banai luise. To tate moi opportunity bishi pai jaise. Acha. Aru moi hi thik nai. Moi la bhitor te ki kile mohan to chutu ekta kurise koile attitude, poisa olop aise koile to ghamand ahi jai na. Acha, acha. To etu time te utu maiki bi biya hoi jai aru tate pra. Utu mota bi biya hoi jai. Acha. So apni la question te, wrong place te moi jonom hoise ena bi moi kobole mon najai. Because moi la circle te moi ke appreciate kura manu aru tahan to hat te olop poisa thakise koile to kuribo ena bi bishi koi. Hoile bi nai tahan logote poisa. Dimag ase, creativity ase, money nai. To somehow money prai lack hua la ase. Moi jana tok to etia tok to. Etu mane etu poisa nathaka prai tahan kuribole napare ena type na. Acha. Like, mane sponsor nai, sponsor. Sponsor nai, exactly. Producers khan nai, sponsors khan nai. Acha. To itue ase. Okay. Aro moi ke judge kura manu khan to, like, iman sal age de moi na kura to still etia hase buli bi within 2 to 3 years moi etia next moi la projects khan ki ase, itu ahise koile to might be people will think ki nai, itu eneka kuri kena bi ena kuribole pare. Ekta example dangor set hobo. Chances. Yeah. Thik ase. So. So, like, aru generally, normally people na, manu khan tu kenika support kuri na kure? General manu khan tu. Like acting line phale? Acting line phale moi bishi bhag Nagamese te, Nagamese te to 40%, 30%. Yeah. Okay. Because tahan bhabe ki ki ase, career hi nai. Acha. People are laughing at you. Don't do it. Acha, mazak bana deta hai. Etu YouTube te pai kena thakise, ami khan etu, apni la ekta music video ase na? Jivan Tu Ekta Khel. Khel ase. Moi etu first time dikha time te bishi hasi jai. Moi la naam tu Jivan ase na. Yes. To yes, Jivan Tu Ekta Khel ase, ha? Etu manu khan iman hit hoise etu time te to. Hoi, etu time te hit hoise na? Yes, yes, acha, yes. So, etu tu singer tu kun ase etu? Mavini koina thakise ekta maiki na, Jivan Tu Ekta. Moi la bishi bhag Nagamese gana kura to Mavini koina ekta maiki thakise. Tahan tu kot jai ase ajikali? Iman na dikha hoise. Tahan to etu kutta ase moi la. Acha, acha. To tahan moi etia, I think 2 years back, moi la business la seminar te moi matise taike gana kuribole. Acha, acha. She came and she sing. To iman contact to nai. Hoile bi, like, I hope iman dangor kam kuri ase na nohoi, haraise sob singers khan, Konyak singers khan thakise, Lotha singers khan thakise. Iman bhal bhal gana kurise etu time te. Hoile acknowledge nokore manu khan para. Age te loi kena najai. To kunba manu khan nijor para ki pari ase, kunba khan para nijor banai ase, cover stories khan banai ase, YouTube te banai ase. Kunba manu khan creativity nai, YouTube cholabole najane, nohole nijoke present kuribole najane. Ena khan to harai jaise sob. Moi kile etia tok bi zinda ase koile to, I am very, moi creativity ekta moi la dimag te thakise. Moi nijoke present kore, moi nijor la opor te time philai. Moi bhal dress lagai, I take care of myself. Moi dance kurina khushi pai, moi dance la videos khan banai. To moi Little Boy Bollywood movie te bi moi chance pa to, moi para kiman videos khan dhale, moi kiman etu active thake moi la social site te, tate para sai kena moi choose wala ase. Mane apni life to positive stage lo ase ita tok te. Har nahi manne ka. Mane apni te manu hasi di ase, moi la itu one nachule, side te rakhi dise moi sob itu one sari ne chuli ase ita. Yeah, you're taking things positively. I love myself. I'm my favorite. Ena koa nishina. Acha, acha, acha. So that's a very positive sign. Yeah. To bhal ase. Moi bi olop kotha phone te learn kurilo. Oh. Okay. So like, okay, friends, let me remind you all, I'm getting a lot of comments saying that I'm getting nervous. Actually, I'm not getting nervous. Please, please do support, but tai nisna na banai de. This also like a passion, hobby, and I just like meeting new peoples, having talk with them. That's why I'm just following that. And I'm very much thankful to each and every team members of Dimapur Today. Precisely, I won't take one by one name, but I'm very much thankful to each and every team members because they support me so much in everything we do, like charitable activities or crowdfundings or visiting, or now we are coming up with this. We are working together. So please do support, and nothing like normally people, ajikali normally people, why they are doing is their first intention is how to earn money, whether I'll be able to earn, poisa kamao na ki. Mon bi itu hisab pra kura nai. I am also, I have my own personal life, personal business, family. But this, as a part of something, kuribole bishi mon jai, itu karne kura la ase. And please do support. We have one YouTube channel also, Dimapur Today Live Talk Show hoina. You can support that also. And we want to promote people, artists, meet new people, and if they have voice, we want the voice to, we want it to reach to the mass. Okay. Itu ase ami khan. This is the main reason behind coming up live video interactions and all. Nothing more beside than this. Thank you so much for supporting. Anyway, okay, itu bishi to apni ki koi, The Little Boy. Yate ekta break ase apni la. Turning point. Turning point ekta ase. Ha, ha. After struggling this, itu middle te ki hoise, itu iman najabo. Ekdin apni biography likhibi, autobiography. We'll read it out. Okay. Or else, any filmmakers can make a film. Tai la life la ekta film banabo paribo. Biopic on Miss Rose. Struggling, how she came up. So anyway, to tai doile itu bishi de The Little Boy movie ahise tai la aru after some time. I think after a gap of years. Yes, yes. So itu Little Boy movie tu kineka support paise apni? Etu Little Boy movie aha bi ekdam sudden pra ahise, like, without expecting ki, like, I'm entering into Bollywood. I was sleeping and sudden one of my, like, very known person, Uya Amen Jamir. She is very active in social sites also. Uya Amen pra moike text kurise. Even she don't have my number also. To tai moike Facebook pra inbox kuri kena, "Etia moike WhatsApp la number dibi aro just come into WhatsApp." So just come in WhatsApp, like, to moi number taike text kurise, and then I was sleeping in morning, I think, 6 o'clock. That day I came and she texting me, "I'm sending you a script. Etu script puri kena kineka ase, ghumai ase, uthibi, eku makeup nokuribi, sidha etu script puri kena ekta act kuri na moike pathabi," koise. So I don't have any idea. I didn't ask question also. Moi mobile khulise, khuli kena ima tupuni pra ena khuli kena Sonia koina thakise character to. To aru ekta naam thakise. To moi Uya Amen ke koise, "Yate duita ekta naam ase, duita bi maiki la naam ase, kuntu wala kuribo?" Ki pare kuri na pathabi koise tai pra. Because she also don't have that much idea, I think. To ena kurina moike pathaise. I send it, like, on my bed. I just did the script and I send it. And within 10-15 minutes, she called me back. So, "You are selected in one movie, and it is a Hindi movie, and shooting is going on in Itanagar. So, aji apni jabo lage Dimapur pra." So, I never visit to Itanagar. To koise, like, everything is done. Apni la to selection hoi jaise. Tate manu khan 1 week, 2 week pra iman selection kuri ase na. Aru select hua nai. Somehow kunba to sundor ase, kunba lamba ase, kunba la expression nimile. To apni la hi director pra select kurise. Apni thik hoi etu character de. Ena koi na to tai aise and then everything, ticket sicket moike sob di dise, payment la kotha kurise. And evening time te moi la sob boria bastar bedding khan loi kena packing sacking kuri kena evening 6 o'clock te moi bohi kena next day I reach Itanagar. And the next day I started shooting. I met for first time Rebecca ma'am. Siraj sir and all, the entire team was there from Mumbai, okay, in Itanagar. Kiman kamaise? That is very personal. But yes, moi iman sal para Nagamese industry te hobi, Nepali te bi, moi Nepali movie bi kurise ekta moi. Okay. To payment to kobole gole, moi thakise niki, thik thak moi ke di thakise. Moi etu nokobo ki moi ke ekdom poisa dia nai. Yate Nagamese te moi kura time te bi aro Nepali te bi thik thak time te bi moi ke payment to di thakise, payment la line te. Hoilebi itu para olop bishi level te moi itu Little Boy te kamaise. Kamaise na? Hoi. Acha, Little Boy movie apni khan olop YouTube te pai na napai? Yes, yes. Ase na? Full movie ase? No, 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 not full movie na, hoilebi trailer ase, songs khan ase. I have songs te tu Sonu Nigam para ekta kurina ase na? Yes, yes. Sonu, Bollywood singer, playback singer. Ha. Sonu Nigam para ekta kurina ase, Alvida. Alvida, yes. That's very, bishi bhal gana ase. Check out in the YouTube. Yeah. Okay. Okay, and yes, thank you so much, Boss Marin. Boss Marin is also watching. I can see this. Oh, hi, Marin sir. Okay, anyway, thank you so much. And Boss Marin ke thank you, because it was Boss Marin who, tai para apni la number moi ke pathaisile. Oh. To hoilebi itu number patha piche te moi call kura time te, madam, Miss kobo na madam kobo? Miss. Rose kobi na, eku nohoi to, Rose. Just call me Rose. Miss pra, moi phone kura time te eni eni ase, ami khan apni khan ke ekbar log kurina ekta enika interaction kuribo mon jai koisile. To she said that, "Nagamese te tu manu khan iman mock kure. Nagamese tu manu khan iman khushi." Ena koise tai. To itu, that's why I want to know, na. Kile apni enika feel kure? Because moi first time apni ke china bi nai, eku bi nai, first phone call kura time te apni ke hudise, enika kuribo koa time te apni first instant, first reply, your first reply was, "Nagamese tu manu khan hisab bi nakure, Nagamese tu manu khan mock kure." Kinika moi life enika, apni koise to? Yes, yes. Kile kole to, itia bi, like, I think last week te bi hobo niki, ekta moi la video la clip, Itu Jivan la bisna te moi ghumai kena thaka la ekta scene thakise, just talking to my co-star about the babies, like, na, bacha pabo, like, because moi bacha napai na thaka la manu thake, itu movie character te. To mohan buhi kena husband wife, normal camera ase, mohan buhi kena kotha koi ase. So itu mohan act kura la ase. Itu bi iman manu khan pra, like, biya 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 comments se kuri kena ase na, like, eneka maiki ase, itu maiki, eneka eneka artist thakise koile mohan sorom ase Nagaland te na. Sorry, moi etu khan koi di ase because moi la kahi na kahi I am also a human being and I work so hard. 2004-5 pa loi kena, this is 2020. So you can't judge me from those movies and videos na. To like nak kati dishe nai na, biya ase, kunba to koi chamar ase, kunba ba ko plain manu la face mix ase, Naga bi nohoi, baba bi na nohoi na, there are so many in my YouTube also, like, na. To ki hoi, nijor manu khan pra eneka koi thakise koile biya lage. Ketia moi bahar te jai, people like, "Wow, you are so hardworking, you are a woman empowerment," business te moi jai, 2-3 thousand manu khan la usor te moi ki eta speaker tahan mate. Motivate kore moi manu khan ke kotha kuri kena. Because tahan bhabe ekta actress, ekta business woman kineka manage kuri ase duita cheez bi. So moi etu khan cheez te manu ke motivate kore. Ladies, they used to come and work with me. I have around 9,000 people in my team. All are housewife. They all are ladies. So biya lage eneka comments khan dikhi thakise koile, because I know how I am working and how I am that responsibility girl, how I am taking care of my staff, my team, my family and all. Yeah. To apni, like, social media te enika criticisms, negative comments tu mon biya pai, bishi pai? Etia to na actually adat hoi jaise. Adat hoise. Etia to adat hoi jaise. Etia, like, moi etu bhabe ki moi la next ki kam ase. Moi la etia next, moi la time, I value time a lot. Moi etia, ajikali moi ekta Bigo Live koi kena jai kena ase. Tate moi iman active thake. Tate I am a host. I am earning. Because etia lockdown te mohan business bi iman olop down hoi jaise. Somehow, like, no, acting khan la bi kam etia bon hoi jaise. Mohan la project thakise, duita project. So I have to, somehow I have a huge responsibility. To hosting te jai ase, moi live jai, moi tate dance kore, I interact with all my fans. I am getting, I am paying, they are paying me 30-40,000 every month. So I have to be very active. To social media te negative comments likha manu khan ke, what is your message for them? Any any artist, not me, like anyone from singing background hobi,